Жәабран 15 аҽны Афганистан аибашьра иалахәыз зегьы еиқәшәоит ирывыршьааз рҩызцәа ргәаладыршәарц, еиҭарҳәоит аибашьра адәаҿы ирхыргаз ахҭысқәа ртәы. Гәаларшәагас рфотосахьақәа еицҭырхуеит. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыхьӡала Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Афганистан иҭахаз арԥарцәа рҭынхацәа, Аԥсны атәылахьчара министр Мираб Кьышьмариа, аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, Афганистантәи аибашьра аветеранцәа, урҭ рҭаацәа. Анаҩс зегьы рҿынархеит Аԥсны атәылахьчара аминистррахь Афганистан еибашьуаз амедальқәа ранаҭара иазкыз ацеремониахь. Уи ихы алаирхәт Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иазгәеиҭеит Афганистан еибашьуаз арԥарцәа ироуаз хәы змам аԥышәа Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы рхы ишадырхәаз. Многие те, кто служил тогда в этих подразделениях, получили бесценный опыт боевых действий. И мы с вами знаем, что многие ребята, которые прошли Афганистан, стали ядром многих наших подразделений, подразделений, которые на первом этапе мы называли ополчением. В последующем эти же ребята были активными участниками при формировании наших воинских подразделений. Аманшәалара, агәамч зегь рыла аҳәынҭқарра аргылара ҳазҿу аҟны, шәџьабаа иҵегь еиҳаны аҳәынҭқарра еилнакааны иадгыланы уаҩҵас абарҭ аусқәа иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа аиоура. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аминистрцәа реилазаара ишрыдиҵаз Афганистан еибашьуаз ацхыраагӡа рызшәаразы аиҳабыра рықәҵара апроект аздырхиарц, ԥхынгәы акы инаркны, урҭ есымза 3-3 нызқь мааҭ рызшәалахоит. Анаҩс Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит. Солдат иус са даараӡа издыруан, даараӡа ицәгьан, сылаԥш хырԥозгьы иҭахон. Убра заа сааз аӡә иоуп избаз ԥсуак, батальон связи Шинданд ҳәа иахьаз, Адлеиба ҳәа, уигьы ҳаибашьраан дҭахеит. Изхысҳәаауа, шәара шәџьабаа мыӡӡеит. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рафаель Минџьиа Ҟарачы-Черкессктәи аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Боевое братство» ахьӡала Мираб Кьышьмариа агәаларшәагатә медаль ииҭеит. Анаҩс аиубилеитә медальқәа аиааиразы ҳамҭас иранашьан ҩ-еибашьрак ирылахәыз 14-ҩык аветеранцәа. Урҭ рнапаҿы ириҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Афганистантәи аибашьра Аԥснытәи аветеранцәа реидгыла ахьӡала уи ахантәаҩы Даур Ҵлкиа, аветеранцәа Афганистанынтә Асовет Еидгыла архәҭақәа ралгара 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы иаԥҵаз амедальқәа ранеишьеит. Нала Шьхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.